Aru niphai 20 arni Litson Rongpharsai Sing Rongpi, Robindro Rongpi lapen ari sangho atum PGR, VGR lapen government department alongle kacheraidet atum aphan katharleji aphan kachingvai kave kirui amei sorkar pen kepado thuji aphan puthot memorandum kepajir damthu. Lapuson ahut Litson Rongphar pen pherangke angno kaningje pon ke, kedamtang apor ahut sorkar pen kachingvai tang alam review meeting kepado thuji aphan apor hang ponlo. Lapen jongsi pini niphai 20 pen 30 aru achiklo angbong kepado dedet pulote Aru niphai 30 pen aphi ke democratic aron pen puthot kachesong dengponpo pusi pherangke angno ningje pon. Anuttin akesung abang hala ke ase chepado rep nangpo. Lapen halaso abang nikep apor pilo itum. Nikep apor kipi pen, halaso apor pen masi nikep apor pidet pen, nini aphi abang ke statement lo nangpi thito itum ha. Tripartite talks. Athe pi apot ma pulo tangte, ilitum aphan second talks nanghang ke, ilitum January achiklo along nanghangji pulo. Tame jera January achiklo nanghanghedet si, halaso ning kangsamse si ahokpet abang ke itum rat amei pi phadutlo. Halaso rat amei pi along cheparai dutlo. Jongsi nikep angbong jongsi thangnat ta nangchingki nangchethan jongsi action ta jongsi ave pulote itum ke kachesong kechenglo pulo. La irui plengple lang nikep plengple ko si alanglitum ahin pen abang ke itum aphan lo tokjir pen nangpilo, chingvai nang pulo, nangtum kopima ke akemang ason ana klem etpo, halaso atengsi kroi ta kroi ponlo, halaso atengsi mai, chingvai ta chingvailo, tripartite talks ako puthot dopon thukoklo. Lapen det pen festival dolo, festival pen election lapu lapen code of conduct lo, konane konane abang ke ilitum abang ta jongsi code of conduct pulote itum mat aphan itum kachesongpo ke, komat aphan lo kejongpo ke. Code of conduct esek abang ke, labang ke konane konane abang ke itum abang asapso abang ke kachirimek abang itum donangkok. Lapen anpar abang ta isi pen abang ke lang nang pulo tangte rat amei pi halaso ahut kedo ahut. Rat amei pi kedo ahut abang ke itum abang ke hadak meng klardak si itum ningje pondaklo. Ningje pondaklo jongsi kali pulo tangte kachesong abang ke lake pini penap noi. Nangkachobai ta aphurun phurun ke nangchobai ni daji ke. Apotsi amut pi alam abang ke non Tapat along alam punoi, pini Kaziranga along pini haladak pini 250 bighas longle kejor aphuthak le punoi, ba ladak la angkangpi Karbi Anglong along do-an aphuthak abang ke nelitum abang ke asitin akesung non lang nang pulo tangte state government pen cabinet pen kachingki labangso tripartite talks kachingki abang ke hala abang ke 1951-52 pen Hemprek alam chingki ke pulo laso talks along abang ke. 1951-52 council nanglonglo, district council nanglonglo pen pini arni an Karbi Anglong along kechokche ason do-an si haladak itum kachingki. Amut pi abang eson vetlo kachingki ponpe abang ke Hemprek alam abang haladak chingki ke lahei thevetlo. Kaprek ana chingki etlo. Hadak land alienation aphuthak chingkilo, separate electoral roll aphuthak nangtum chingkilo, lapen anparta longle phelang ajakong do-an aphuthak dak si chingki pon etlo. Laso ateng pen land alienation a-bill, lapen la conduct of election, laso electoral roll a-bill, lahai kadokave ta chingki pon etlo. Lahai aphuthak ta review en ponsi alangtum abang pachok ponpo, file do-an ta itum khangpring a-file do Karbi Anglong aphan nangchevoilo, nangchevoipo ponsi hadak abang ke cheparai ponlo. Amut pi abang ke non longle phelang ajakong itum bill halaso abang selam ta abang nang-approve pedetlo, nangpipedetlo. Ningkan kethom pi apot dak khang cheklo. Lahai kopima itum council pen pini ne nangpathai a-bill an. Itum aron kaselam, council pen aron kaselam an ahormu nangkelole nangke-approve ason an ta itum nangpi-etpo nanglo-etpo ponsi halaso ateng nangchechaklo ilitum aphan. Amut pi abang itum akemang ason do-an ke asitin nangklempipo lapen klempo pusi abang nangchak-etlo. The alomso apor nangpitha lapen paklanglo. Man ta pilo itum. Lasi non abang ke alangtum keklempo nangporlo, nelitum arpu nelitum itum klemlo. Non ke alangtum arpu alangtum keklempo nangpo atumlo. Lasi halaso abang itum niphai 30 an angbong si itum abang hongpo, apor inghongpo. Jongsi kali pulo tangte chengpon thikphitpo. Lapen lasonthotsi Tapat along alam non longle phelang dak ahavar ahavar along kedo-an akesung do-an ta lake non nelitum detpo kalilo. Karbi pu do-an ke non neliphan non kachesong abang pu do-an mane itum aning nangkangsam atum do tahai, mane ning nangkangsam si itum do tahai. Mane itum athe asong si prekjamlo, apha Karbi atum si kachethak asong si prekjamlo tema. Tame lason angbong puvoiphit same ilitum methang angbong kachi-criticize anparta kecheng hala jonghe chejong chipu chiningje, chipu chiningje pu same amut pi abang ke la ilitum akesung, khei akesung halaso interest abang ke anuttin la adeng chun abang do nai. Tame non abang ke hala abang ningjejepo, itum la methang angbong kachipincha abang si pathimunak kati. Jo halaso abang lo. Lapen hala Tapat along alam abang ke non la jasemet abang lang nang pulote aphong tin ta council kachari atum abang dodunjoi chiso ason si mandet. Non halasonthot kalilo, non dak Vothatlangso along ta, Nagaon district pen non lapu Karbi Anglong nang-aparlo, haladak ta suluk sodak, non ta hadak non atomo nangjapri haladak. Haladak ta non ta ingsamri bomlang. Pu Hojai district pen nangkepet, lapu ta ingsamri bomlang. Lasi amut pi abang ke, itum do-an aphan si alam abang pathelo, halaso ateng mesi itum lang inghongponpo lasi pachini le thot kali pulote itum kachesong abang ke, kabang dangpon thuji aphan si itum abang chesik ponlo, lake nelitum detpo kalilo, Karbi Anglong kangpi arat atum ke laso abang si chesik chedangpon-iklo. So aphuthak, athe laso abang chak, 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 bi laso kapachunji aphan, kapachunji aphan, along department lapen department alongle lapen PGR VGR alongle lahai kadokave pen kelangpon pen council pen kehangponji pu laso abang non ta theklong lang. Kehangpon council pen avelang. Lasi nelitum abangke kachonghong chepaningdinglo. Lasi non abangke jongsi eviction serek pute ilitum kechesong atum abangke puthot abatai batai social media kadokave pen chenglok pen adim along itum laso alam lamphrang abang apale dolo. Lasi non ke pini abangke lam chokelo ahok ahak ladak council along.